Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Madinatu Ansar groupeolu bee, aniŋ groupe wo groupe meŋ be Gambia kono, aniŋ meŋ be Gambia ye banta la, meŋ be lamoyi la m baadiŋ musilimoolu la, meŋ be lamoyi la n na. M be ali kontoŋ na, m be ali tentu la, m be a fo la ali ye ko assalamu alaikum warahmatullahi. A keta faamoo ti. Alhamdulillahi, taamoo doroŋ domandiŋ ne be keriŋ aniŋ bulumutoo. M be Ala tentu la tabaraka wa taala, Mansa Kallankeo, a la neemoo niŋ a la fisamanteyaa. M be sali la kiilaa ma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kiilaa meŋ ye a loŋ ko Mansa Tallaa ye a kii a la mantoolu kaŋ. A ye kiilaariyaa ko, kiilaariyaa risaala ɲiŋ, a ye a futandi le. Wo kamma la n naata ka bankoo kontoŋ, niŋ banku diŋolu, niŋ banku fondinkewolu, niŋ banku alifaalu bee. M be Ala daani la subhanahu wa taala fo a si n niŋ i bee somantaa beŋo la. Gambiyankoolu, n na fondinkewolu, wolu le mu ntelu la sanoo ti. N na fondinkewolu, wolu le mu ntelu la luuluwolu ti. N na fondinkewolu, wolu le mu ntelu la bauxite ti. N na fondinkewolu, wolu le mu ntelu la natural resource ti. Wo kamma la n naata bii puru ɲiŋ kamma la i si a je ko n si keccaa domandiŋ Gambia fondinkewolu la. Fondinkee kewolu aniŋ fondinkee musoolu. Ŋa a je le ko fondinkewolu, alhamdulillahi, i be bataariŋ bankoo kaŋ, i be bataariŋ bankoo ye banta la. Woto n lafita ka meŋ fo alifaalu ye foloo foloo, wo lemu alifaalu, ali duwaa siyandi fondinkewolu ye. Alifaalu, ali duwaa siyandi fondinkewolu ye. Alifaalu, ali duwaa siyandi ali diŋolu ye. Ali duwaa siyandi ali mamariŋolu ye. Ali duwaa siyandi ali barindiŋolu ye. Ali duwaa siyandi ali binkiriŋolu ye. Wo duwaa ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko ali be meŋ ke kaŋ, wo lemu kuu ti meŋ ye a loŋ ko fondinkewolu bee lafita meŋ na. Nabiyullahi Ibrahim alayhi salam, a duwaata a koomoo la, wo duwaa hani kabii wo duwaa wo le be jaabi kaŋ. A duwaata Makka saatoo ye, hani kabii wo duwaa ɲiŋ wo le be jaabi kaŋ. Tilikandoo i si samaa kono waatoo, samaa kono riidiŋo si soto jee. Samaa kono tilikandi riidiŋo si soto jee. I taata Makka waati wo waati, riidiŋ wo riidiŋ sulaata a la, i be a soto la jee. Nabiyullahi Ibrahima duwaata wo saatoo ye. Kiilaa sallallahu alaihi wasallam fanaŋ duwaata wo saatoo ye. Woto ɲiŋ mu alifaalu le ti meŋ ye a loŋ ko la budda an naqtadi bihim. Ɲiŋ mu alifaalu le ti meŋ ye a loŋ ko ɲanta ŋa bula i sinnoolu nooma. Ɲiŋ kamma la i ye kuu kendoolu meŋ ke, n fanaŋ si wo kuu kendoolu ke. Woto alifaalu, m be dindiŋolu fondinkewolu m be karafa la ali ma. Ŋa a loŋ ne ko ali be duwaa la, ŋa a loŋ ko ali be ali katoolu la. Bari hani kabii Ala lafaa, i si a je ko fondinkewolu mennu be taa kaŋ Sahara kono, fondinkewolu mennu be taa kaŋ baa kono, fondinkewolu mennu be halakiriŋ Araboolu bulu Sahara kono. Ala Maarii Mansa Tallaa fo Ala si i julutoo bula, fo Ala si i maakoyi, Ala ye i fansa, Ala ye i faasa, Ala ye i mantaa beŋ. N lafita duwaa kiliŋ fanaŋ fo la ali ye, ali kana ɲina n na fondinkee musoolu la, mennu ye a loŋ ko i be Araboolu bulu dulaalu to taariŋ, i be i toora la, i be i ke la joŋolu ti, i be tilimbaliyaa la. Ntelu la mansakundaa lafita meŋ na puru ka fondinkewolu samba ka taa dookuwo la Araboolu yaa. Nte wo de, niŋ i ye nte ɲininkaa, nte be a fo la ko moo kana taa. Araboolu bee maŋ ke moo jawoolu ti de. Bari i fanaŋ bee maŋ ke kiilaa mamariŋolu ti. I bee maŋ ke moo ɲimmalu ti. Araboo jusoo meŋ be a la, alhamdulillahi rabbil alamin. I maŋ moofiŋo muta kuu ti, i ko le faŋ moofiŋo buka taa arijanna. I ko i ye wo le fo. N ko haa, tooɲaa lemu. Moo mundiŋ be duŋ na arijannoo kono, tuma doo i te ke la moofiŋo ti. Baawo kiilaa sallallahu alaihi wasallam, musoo naata a kaŋ, a ko a ye fo m be duŋ na arijannoo le kono baŋ? A ko a ye ko hani. A ko a ye i te duŋ na. Musoo sunoota, a muruta, a taata musu keebaa lemu. A ye a ko ali a kumandi. I ye a kumandi, a naata, a ko a ye ko hani de. A ko a ye moo keebaa baa buka duŋ arijannoo kono. Ala be Mansa Tallaa be i bee yelemandi la fondinkewolu le ti. I si a je ko fondinkee maa, wolu le be duŋ na arijannoo kono. Wo lemu kumoo ti meŋ ye a loŋ ko n lafita wo domandiŋo fo la, mais hada wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Bari wo ɲaa wo ɲaandiŋ, n lafita le ŋa a yitandi moo la. Hani a ye a tara m be duŋ na arijannoo kono, tuma doo, Ala la mansabaayaa to, ate le ye a loŋ m be duŋ na ɲaamiŋ. Fo m findiŋolu be duŋ na jee baŋ, fo m be duŋ na jee moo koyoolu lemu baŋ, fo m be duŋ na jee Arabumaalu lemu baŋ, fo m be duŋ na jee m be Mandinka kaŋo le fo la jee baŋ, fo m be duŋ na jee m be Suruwaa kaŋo le fo la jee baŋ, fo m be duŋ na jee m be findi ɲaameŋ, m be duŋ na wo ɲaama le baŋ. Allahu subhanahu wa ta'ala, wo doroŋ ne ye a loŋ. Ate mansoo meŋ ŋa a loŋ, a ye n jindi jaŋ niŋ duniyaa kono ɲaameŋ. A ye doolu ke moo feŋolu ti, a ye doolu ke moo koyoo ti, a ye doolu ke tubaaboolu ti, a ye doolu ke ɲiŋ ti, a ye doolu ke ɲiŋ ti. A maŋ kori ka m bee semba arijannoo kono, ka m bee ke moo koyoo ti jee, waraŋ a ye m bee ke moo feŋo ti jee, waraŋ a ye m bee ke komi m be ɲaameŋ nuŋ. Moo feŋolu ye tara moo feŋyaa la, moo koyolu ye tara moo koyyaa la. Ate Mansa Tallaa subhanahu wa ta'ala, a doroŋ ne taa mu a la kiitiyo ti, a doroŋ ne taa mu a la kuwolu ti, a doroŋ ne ye a loŋ a be a la kuwolu ke la ɲaameŋ. Kaŋo fanaŋ meŋ be fo la jee, saabu m be taa Mandinka kaŋo le fo la jee baŋ, fo m be taa Suruwaa kaŋo le fo la jee baŋ, fo m be Fula kaŋo le fo la jee baŋ, fo m be Arabu kaŋo le fo la jee baŋ, fo m be Arabu tubaabu kaŋo le fo la jee baŋ, fo m be kaŋ wo kaŋ ne fo la jee baŋ. Ate Mansa Tallaa subhanahu wa ta'ala, ate le ye a loŋ m be kaŋo meŋ fo la jee. Bawo ate Mansa Tallaa wo le naata, a ye ɲiŋ kaŋolu bee talaa adamadiŋolu teema. A ye kuloorolu bee talaa adamadiŋolu teema. A ye siyolu bee talaa adamadiŋolu teema. Ɲiŋ kamma m bee ye ke kiliŋ ti, n si ɲoo loŋ, n si ɲoo fahamu, aduŋ fanaŋ n si tara ɲoo la kuwo la. Bari wo ɲaa wo ɲandiŋ, ɲiŋ duniyaa kono m be daameŋ bii, m be wolu la kuwo fo kaŋ. Araboolu maŋ ɲaŋ a moo feŋolu to. Ntelu la moo feŋ ɲaatonkoolu, wolu faŋolu naata i ye meŋ ke, i ye Araboolu muta komi Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam maamariŋolu le mu i ti. I ye feŋ feŋ niŋ fo, i ye a fo ko niŋ Araboo maŋ soŋ meŋ na, n te maŋ soŋ wo la. Woto niŋ Araboo maŋ sali, ntelu te sali la. Niŋ Araboo maŋ suŋ, n te suŋ na. Niŋ Araboo maŋ ɲiŋ ke, ntelu te ɲiŋ ke na. Araboo doolu bi jee, wallahi, ɲiŋ waatoo kono, n faŋolu bee ye a loŋ ne meŋ be keriŋ ɲiŋ duniyaa kono. Araboolu bi jee, i be deeriŋ tek, i be deeriŋ, i maŋ feŋ fo, i te feŋ fo la. Bari i be n na baadiŋolu toora la. Woto ali n si duwaa n na fondinkewolu ye. Wo le mu nte la kumoo ti. Ŋa duwaa fondinkewolu ye, fo Ala si fondinkewolu kanta, Ala si fondinkewolu firiŋ, Ala ye fondinkewolu samantaa beŋo la, i ye feŋ soto i la bankoo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko i be meŋ ɲiniŋ na banta, i ye a soto i la bankoo kaŋ. N baadiŋ Gambiyankoolu, fulanjaŋo, ali ŋa duwaa n na bankoo ye, fo Ala si hayiroo funtindi n na bankoo kaŋ, hayiroo meŋ ye a loŋ ko fondinkewolu ka taa meŋ ɲiniŋ banta, fo i si a soto i la bankoo kaŋ. Ŋa Ala daani, n na ɲaatonkoolu, fo Ala si sondomoolu kaayaa bankoo ye aniŋ banku diŋolu ye. N na ɲaatonkoolu maŋ n na bankoo muta feŋ ti de. N na bankoo maŋ taa ɲaato de. N na bankoo ka taa kooma le doroŋ luŋ wo luŋ. Kuwolu be koleyaa la luŋ wo luŋ. Kuwolu daa be koleyaa la luŋ wo luŋ. Moolu be siiriŋ, i be moo kiliŋ doroŋ ne kele la. I be sii kiliŋ doroŋ ne kele la. I be kuma jawoo fo la moo kiliŋ doroŋ ma. Hani ɲiŋ maŋ ke ntelu la agenda ti bii. Ntelu la agenda, meŋ wo le mu ɲiŋ ti ko, ŋa bankoo bondi. Bankoo ye naa buloo kono, meŋ ye a loŋ ko Ala ɲaa silaŋ moolu loŋ. Bankoo ye naa moolu bulu mennu ye a loŋ ko i silanta Ala ɲaa banku diŋolu la kuwo la. Banku diŋolu be toorariŋ de. Niŋ i funtita bankoo ye banta la, wo tumoo le i ka a loŋ ka a fo ko n na bankoo maŋ hani n na simple right m maŋ a soto noo n na bankoo kaŋ. Poliisoolu be jawuyaariŋ banku diŋolu kaŋ. Ɲaatonkoolu be jawuyaariŋ banku diŋolu kaŋ. Ɲaatonkoolu ye a yitandi poliisoolu la ka a fo ko ɲiŋ mu ali jawoolu le ti. Poliisoolu fanaŋ doolu bi jee toolemaalu ye banku diŋolu muta komi itelu jawoolu le mu wolu ti. N baadiŋolu, m bee loŋ baa kiliŋ faa kiliŋo ti. Sanji 1400, Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, Alkuraanoo ye ɲiŋ naati a kaŋ, ka a fo a ye ko, baadiŋolu bee mu kiliŋ ti, innamal mu'minuna ikhwa. Mu'minoolu bee mu baa kiliŋ faa kiliŋ le ti, surtout m bee naata beŋ Gambiya yaa la. Sawa a keta Gambiya lansaaroolu ti, walla a keta Gambiya moolu ti meŋ ye a loŋ ko a naata baŋ, muhaajiruunoolu, a keta ɲaa wo ɲandiŋ. Maadaama i be baŋ Gambiya, moo bee ɲanta i la hakkoo soto la le. Bari meŋ be taama kaŋ n na bankoo kaŋ, moo dantaŋ ne hakkoo soto, wolu le mu moolu ti mennu ye a loŋ ko tooɲaa be wolu le bulu waati wo waati. Doolu niŋ i keta opposition ti doroŋ, ite maŋ ke tooɲaa moo ti, i maŋ ke moo ti meŋ ye a loŋ ko i be meŋ faasaa la, i maŋ ke moo ti meŋ ye a loŋ ko i ɲanta meŋ faasaa la, hani a ye a tara i la tooɲaa be lankenemayaariŋ, moo bee ye a loŋ ka a fo ko i la tooɲaa loŋ ɲiŋ ti, bari i be a faliŋ na le ɲiŋ kamma la political sentiment. Wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko n si n hakili tu wo to. N si a loŋ ka a fo ko ɲiŋ duniyaa be baŋ na le. N be taa loo la Mansa Tallaa ɲaatiloo la. Moo wo moo n be taa loo la Mansa Tallaa ɲaatiloo, i niŋ police te taa, i niŋ soojari te taa, i niŋ kidi te taa, i niŋ air conditioner te taa, i niŋ feŋ feŋ niŋ te taa, i niŋ kodi te taa, wo luŋ kodoo maŋ i nafaa feŋ na jee. I ye meŋ baara ɲiŋ duniyaa kono, Ala be i joo la wo le la. A be i joo la ɲaadii le? I ye baara ɲimmaalu meŋ ke, i ye saloolu meŋ ke, i ye suŋolu meŋ ke, i ye hijoolu meŋ ke, i ye baara ɲimmaalu meŋ bee ke, i ye sadaalu meŋ bee bondi, i ye suuti saloolu meŋ bee ke, Mansa Tallaa ye wolu naa, ye wo baraajoo bee taa, ye a dii moolu la, i ye mennu tooɲeŋ, i ye mennu toora, i ye wolu dundi alijannoo kono, i ye wolu la junuboolu taa, i ye a taa, i ye a murundi ite faŋo kaŋ. Woto ntelu ɲanta le silaŋ, ŋa a yitandi n na alifaalu la, ka a fo ko meŋ be keriŋ bankoo kaŋ, wo le mu kuu ti, n ɲanta meŋ fo la, n ɲanta meŋ kaccaa la, n ɲanta meŋ yitandi banku diŋolu la. Banku diŋolu fanaŋ ɲanta le silaŋ, n kana ke moolu ti mennu ye a loŋ ko n fanaŋ lafita waati wo waati ŋa tu dooyaa kono doroŋ. Banku diŋolu fanaŋ ɲanta feleŋo ɲiniŋ na le. N be feleŋo ɲiniŋ na ɲaadii? Ali ŋa bula tooɲaa ɲaama, ŋa tula tooɲaa ɲiniŋ. Niŋ ŋa tooɲaa ɲiniŋ, n be tooɲaa je la le. Niŋ ŋa tooɲaa je fanaŋ, ali ŋa bula tooɲaa nooma. Bari n kana a fo ko ɲiŋ mu sii kaari le ti, ɲiŋ be meŋ to, ntelu maŋ tara wo to hani. Waraŋ ɲiŋ mu pati kaari le ti, ɲiŋ be meŋ to, wo maŋ tara tooɲaa. Maadaama ali bee be kuluŋ kiliŋ ne, woto ali bee ŋaniyoo ɲanta ke la kuu kiliŋ ne. N bee ɲanta ke la tooɲaa foolaa le ti, ɲiŋ kamma la tilimbaliyaa meŋ be n kaŋ, n bee ye a bondi, ŋa a kata, ŋa a bondi n faŋ kaŋ. N ko, n nene ye a fo le siiɲaa jamaa jamaa. Mansa Talla ye malaayikoolu kii la naŋ, i ye naa m maakoyi jaŋ. Mansa Talla ye jinnoolu kii la, i ye naa m maakoyi. Gaza fele, i be moolu faa kaŋ jee, i be moolu toora kaŋ jee, i be moolu tilimbaliyaa kaŋ jee. Bari Mansa Talla subhanahu wa taala ate doroŋ ne ye a loŋ a be a la kiitiyo ke la ɲaameŋ. Bari Gazankoolu, i niŋ i la konkoo bee, i niŋ i la bataa bee, i niŋ i la mindoo bee, i resista, i loota i ko moo i te soŋ na dooyaa la. Woto ntelu fanaŋ muŋ ne ye a tinna n be soŋ na dooyaa la? Ntelu te moo kumandi la fitinoo la. Bari ali ŋa a yitandi ɲoŋ na tooɲaa kaŋ n daalu la. Ŋa a yitandi moolu la tooɲaa n na actionolu la. Ka a fo ko n bee ɲanta ke la kiliŋ ne ti, ŋa a yitandi ɲoŋ na ka a fo ko meŋ be keriŋ bankoo kaŋ, a maŋ ke siloo ti. Niŋ i funtita n na bankoo kaŋ, i tatawandi bankoolu kaŋ, i be a loŋ na ka a fo ko alitelu maŋ tara feŋ to. Wo le ye a tinna ŋa a safee n na post doo to. N ko bankoo toomaa, bankoo bee ka taa sinfaa 10, ka taa sinfaa 10 ye santo la. I ka wo le taa luŋ wo luŋ, luŋ wo luŋ sinfaa 10, aniŋ waraŋ meŋ siyaata sinfaa 10 ti, i ka wo le taa luŋ wo luŋ. Bari ntelu la Gambiya jee, ntelu sinfaa 20, montoroo waati wo waati n ka wo le taa kooma. Sinfaa 20, montoroo waati wo waati n ka wo le taa kooma. Ɲiŋ doolu be sinfaa 10, luŋ wo luŋ i be taa la ɲaato. Montoroo waati wo waati i be taa ɲaato. Somandaa dookuwolu be ke kaŋ, suutoo dookuwolu be ke kaŋ, tilibuloo dookuwolu be ke kaŋ, i be i la dookuwolu taamandi kaŋ. Ntelu ye a, luŋ wo luŋ niŋ bankoo be faa kaŋ, luŋ wo luŋ n na economy be faa kaŋ, luŋ wo luŋ n na kuwolu be tiɲaa kaŋ, luŋ wo luŋ n na bankoolu be taa kaŋ kooma. Gambiyankoolu, silaŋ ali lafita muŋ ne la? Ali faŋo ɲaa be tooɲaa la. Ali maŋ lafi ka bula tooɲaa nooma. فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. N be kumoo ɲiŋ meŋ fo la ali ye, luŋ kiliŋ ali be sii la ali be a fo la ko Ibrahima nene ye ɲiŋ kumoo fo n ɲe. N na kuwo bee dunoota ŋa a dii Ala la. Ate Mansa Talla meŋ ye a loŋ ko Gambiya kanoo be n sondomoo kono. Wo le ye a tinna n be ɲiŋ kuwo ke la. N maŋ silaŋ feŋ feŋ na, aduŋ n te silaŋ na feŋ na. Aduŋ meŋ ye a tinna n be ɲiŋ fo la, n na bankoo kiliŋ ne be n bulu, Gambiya kiliŋ noŋ. I si taa ɲaa wo ɲaandiŋ dulaa doo to, i te ke noo la jee banku diŋo ti komi i be ɲaameŋ Gambiya kono. Mandinkoolu ye a fo ɲaameŋ, yiroo si mee baa kono ɲaa wo ɲaandiŋ, wo te a tinna la a ye yelema bamboo ti. Ali taa, ali be Tubaabudu, ali be Amerika, ali be England, ali be Germany, ali be Spain, ali be Italy, ali be bankoo daa wo daandiŋ to. Bari ali si a loŋ ko Gambiya loŋ mu taa ti de, ali n bee kafu ɲoo ma, ŋa n na bankoo ŋa a bondi. Ŋa a bondi n neŋolu la, ŋa a bondi n na naafuloo la, ŋa a bondi kuwo bee la ɲiŋ kamma la bankoo ye taa, a ye loo a siŋo la, a ye a start ka taa kooma. Sila jaŋ ne be n ɲaato, sila jaŋ baa wo le be n ɲaato, sila jaŋ baa wo le be n ɲaato Gambiyankoolu, sila jaŋ baa wo le be n ɲaato. Woto ŋa Ala daani fo la siŋ somantaa beŋo la. Ali ŋa duwaa siyandi, ŋa astagfirullahi siyandi n faŋolu ye, ŋa astagfirullahi siyandi n na fondinkewolu ye, ŋa astagfirullahi siyandi n na dindiŋolu ye. Ali ŋa dindiŋolu karandi, i ye karaŋ, kana dindiŋolu tu teŋ jaahilimaa, niŋ i wulita niŋ i keebaayaata i buka a loŋ i be meŋ ke la. Ali ŋa dindiŋolu karandi Alkuraanoo la, ŋa dindiŋolu karandi sariyaŋo la, ŋa dindiŋolu karandi tubaabu karaŋo la. Karaŋ wo karaŋ niŋ a ye a tara dindiŋolu si a karaŋ, ŋa a karaŋ, ŋa i karandi a la, ŋa i karandi meccoo la. Dindiŋolu si karaŋ meccoo la, hani i ye muŋ ne ke, i ye Alkuraanoo le tanka, i ye meccoo karaŋ. Hani i karanta mintoo le, i ye meccoo karaŋ. Hani i ye muŋ ne ke, i ye meccoo karaŋ. Seydina Umar radiyallahu ta'ala anhu, a ye wo le fo, a ko ali si meccoo karaŋ, tuma doo moo si sula i la meccoo la luŋ doo bi jee. Woto ali ŋa meccoo ɲiŋ karaŋ. N be ali kontoŋ na, n be ali tentu la, n be a fo la Gambiyankoolu ye ko, wallahi ŋa ali miss le, wallahi a keta faamoo ti, a maŋ ke ɲinoo ti, komi buloolu le mutata, bawo i te bo la i la bankoo kaŋ, i be taa dulaa doo to, i be taa feŋ doo le, i be taa kuu taamandi la jee, i be wo kuwo tu la jee, ka a fo ko i be bula la kuu jamaa nooma. Bari wo ŋa a je ko ŋa miniti 2, 3 naanoo meŋ soto janniŋ n be maamaŋ na ka taa n na haajoolu la, janniŋ moolu be wuli la. N fanaŋ si wo domandiŋo, n si wo kacaa ŋa n niŋ banku diŋolu ye a talaa ɲoo teema. N be karafariŋ, n bee be karafariŋ Ala ma, n be Ala daani la fo la siŋ na ali bee somantaa beŋo la, n na dimbaalu suwo kono, aniŋ n na moolu minnu ye a loŋ ko kafuɲoolu teeroolu niŋ n na jaamentonkoolu niŋ n na taaliboolu bee, n be Ala daani la a bee ye. Fo Ala si hayiroo ke n niŋ ali bee, Ala si n niŋ ali bee somantaa beŋo la, Ala ye n niŋ ali bee ɲaa jamaa hayira kono. Fo janniŋ n be futa la koteŋ ke téléphone doo to waraŋ audio doo to waraŋ waati meŋ na n be ɲoo je la hayira kono, n be Ala daani la fo la siŋ bee somantaa beŋo la. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Ali niŋ ali baadiŋ maa lemu Ibrahima Sawo.